horas madihita saluhutna martangi yang mahita. Sodang dohot hati uron sia Tuhata Yesus Kristus, di mana manodangi dohot manorangi roha do pikirata laho tumangihon hatana. Amin. Hatani debata dihita di bagasa tikion imanatar surat sian buku Filipi bidusada ayat 21 sahatu ayat 30 songonon ma didok disi. Ai Kristus do hangolua diau jalalaba nang hamatean. Alai anggo marparbue ulau ki hinorhon ni ngolu ni dagingon. Gabedang huboto manang dia pilitokku. Dua sado manosakau malungu doau borhat asarap dohot Kristus. Ai dumengga situtudoi. Alai rumikko do mia di bagasa daging alani hamu. Jala makaposii huboto ma. Mia doau jala tinggal rap dohot hamu sude. Laho patibul jala pahisa hapor siau muna. Asalam sumurung pamuji muna di Kristus Yesus marhite sianau. Dinaroau muse tuhamu. Asal tu barita nauli ni Kristus mapahobar hamu parsauram muna. Asa huida di hamu. Dinaroi au manang hubege taringot tu hamu. Tagam padau-dau dope. Paboa na hot hamu jongjong di bagasan hasadaun ni todi. Jala rak marukil. Marsadani roha maka porsiai barita nauli. Tung unang maolo hamu pabibiaran ni aka alo diagia ahape. Tadani hamaguan na mai dinasida. Alai di hamu tadani haluaudo. Jala siad debatadui. Ai pola di asini rohahot tuhamu. Marsitaonon humokop Kristus. Dada holan na makaporsiai ibana. Jala di hamudo nuaing parukilon. Naung ni idamuna diau na jolo. Jala na binegemuna nuaing taringot tuau. Olak nido sahakna. Topik ni hata ni Tuhanon. Sipaingot asahot marhapor siaun. Huria ni Tuhata. Ia surat Filipion ima na sinurat ni si Paulus. Na tinongosna do si Timotius. Akan aposo ni Kristus Yesus. Madapotos saluhut akan abadia di bagasa Kristus Yesus. Akan di Filipi rapon akasitua doho pangurupi. Hamaolon na niadopan ni Huria Filipi dang mura. Perhalado ni Kristus na hinaholongan na sida di bagasan hurungan. Saluhut ruas dakola kolsoa taringot tu si Paulusi. Alai dohot do na sida mabiar diluati songon halak nang porsea di Kristusi. Alai dibiar ni rohana sidai. Apostel Paulus pabotohon pakatidakonon ni haporsiaon na dohot si paingot tuhuria Filipi. Ima na itabereng di bagasa turpuk jami taon. Songon nanidok na di ayat 20 sadai ay Kristus doha ngolua diau jala laba nak kamatian. Ima hataridaan ni pakatidakonon ni halak Kristen na suboi beganggu. Kristus doha ngolua di ibana. Dihita na ngoluna ima Kristus. Hamatiata ima laba. Laba itung masay balga. Laba ditiki nuaing. Jala laba ditiki na sorasuda manang di masa yang kekal. Toto di ala Kristen na burju hamatean ima laba. Ala hamatean iga be ujung ni saluhut hagaleo do parukilon. Jala pasikopon hasonanga dohot akapakirimon. Hamatea paluahon ibana siya saluhut hajahaton ni ngolu. Jala mabuan ibana gabe parnapuna na dumengkan. Na mangihut Apostel Paulus madok. Alay anggo marparbue ulau ki hinorhon ni ngolu ni dagingon.
Gabedakku boto manang dia pilih tokku. Tung masai argado di si Paulus, dia kana poson debatado di saluhut halak Kristen na burju mangolu di Portibion saliling ibana boy dope pasangapo debata mangulahon na denggat tu saluhut ruas ni Huria doho tu sadok jolma. Si Paulus pemadok duasa do manosa kau malungu doau borhat asarap dohot Kristus ay dumenggas situtudoi siapa dohan ni si Pauluson hagogoon ni huaso ni haporsiao dohot asini rohani Tuhani pada meho pikiran ni si Paulus taringot tu nama jakon hamatean jala ido tutu nama bahen hita akan naporsea rade mate nangpe siak kajol mauta juado hita mate alai apostel Paulus tung masai malungun mate ay marhitei asarap dohot Kristusi ay molo nung arap dohot Kristusi dang adong be nadumenggan siani inama nadumenggan ay ido na hinirim ni akan naporsea ay dao dumenggan maringanan di surgo sian na di Portibion alana di Portibion hita dihaliangi akadosa jala jolmai patubuhon hasusana sadiri jala molo nungarap hita dohot Kristusi tading may saluhut na rodi saling-liling na alai haputusan ni apostel Paulus rumikot domia di bagasa daging ala ni Huria Pilippi manang akar ruas ni Huriai di rohana asanya saluhut jolma taruli di hata ni Tuhani jala Huriai petung masarikot marnapunahon naposo ni debata sianon Paulus patuduhon rumikot dope di ibana mia di Portibion saliling di leo debata dope tiki tu ibana ima dinalaho makubasi di ulaon na siat debata jala mangadopi ragam ni paraloa dohot hamaolon dohot masodaho diri satokin laho maparsaulihon laba nanang si jalon na muse siat Tuhani tung masay balgado haporsyaw ni apostel Paulus tu pangaturehon ni debata manangahape na dumengkat tu Huriai porsyado hita debata patu pahoni hobar tu pos ni rohanai si Paulus ubotosa jala makaposi miado ibana jala tinggal rap dohot ruas ni Huriai sude dinalaho patibul jala pahisa haporsyaon nasida asalam sumurung pamujion nasida di Kristus Yesus marhite sia si Paulus di namartahi bana romu setu Huriai paima malua sian hurungan jala di bagasat turpu jami taon adong dua si paingot na boy si beringot na sian apostel Pauluson na parjolo ibana paingoton na sida asa majamoton ngolu na sida di bagasan haringganon dido ibana tu Huriai asal tu barita nauli ni Kristus mapahobar hamu parsaramuna asa huida di hamu dinaroi au mana kubege taringot tu hamu tagan padau-dau dope pabuana hot hamu jongjong di bagasan hasadaun ni todi jala rak marukil marsadani roha makaporsiai barita nauli napaduahon apostel Paulus paingoton nasida satotong di bagasan habaranion jala tugu di tonga-tongan yakka si taonon tung unang olo nasida pabibiaran ni akka alo diagi ahape tada ni hamagoan may dinasida alay di Huriai tada ni haluao do jala siya debatadoi Hurian itu hatta manang di dia pe aka halak na makatidakon barita nauli say mangadopi paraload doi tarlumobi ditiki parjolo sahali manaburhon barita nauli songon halak na porsea paraloan manangahape na tadopi dang buhita mabiar la mangadopi ay halak na digosa-gosa la ni Kristus imatada ni haluaon jala harorwan ni siya debata jala ay pola dia sini rohaho tu Huria Pilippi marsi taonon humokko Kristus dada holan na makaporsi ay Kristusi di bagasan pardangolata ikod dohita manotok patuduhon pangarajayon ni diri di bagasan habotoron songon na niulahon ni akapostel na mate ala ni Kristus songon na nidok ni apostel Paulus tu Huria Pilippi daet tolupului jala di hamudo nuaing parukilon
naun ni ida muna diau na jolo, jala na binege muna nuaik taringot tuau, dia kadongan sapor siaon, ngulu taupe ikor radedo di bagasa parukilon, dinatabuat berita na uli itu humaliangta, jala pos ni rohata saidonganan ni Tuhan ido hita laho patu pahoni, hurian itu hata, hot mahita dihapor siauta diragam ni akana masai, ai pardangolan ala ni Kristus ima pajuon na ikot tajako di bagasa nguluta, unang taului mundur laho mapartahato kapor siautai, ikon marsihoho dohita tu barita nauli na sia Kristusi, jala unang taului maila makatidako Tuhan Yesusi, na tape akahalak majua ibana jala madok hita jolma na pabadia-badiahon, ala hita ikot do mapartahato kapor siautai sahat rodi ujung ni ngoluta, manotong mia di bagasa Tuhani, dohot hatana, amin martang yang mahita. Tuhan debata na sangap jal na marmulia, nunga hutang yo kami be hatami, say parguguy mahami mangulahoni, totong mahami Tuhan ajar-ajari, jala homa Tuhan na mangaleo dihami hagugoon, dinalaw mapartahaton haporsyaon nami tuho. Asimarohama li Tuhan debatasi sama dosa pangalason nami. Walang mga sahod Jesus Kristus martanya kami tuho. Amen. Horas marita sa luhut na. Shalom.